kachelang abangphu bangphi lapen ladak neli along, nelitum ahem along nangkahumri news abangphu atum do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini la nangkahumri neliphan nangkarju la international award kopusonsi kelong aputhak nelitum ladak ke-organize, la ka-organize lake The Pride of Tribe pu. Laso pensi ke-organize lo hadak, lapen Dubai along nelitum haladak kedam bangphu bangphi atum an sitame nelitum aphan nangke-treat mane mepik an, ning arongpik an, lapen nelitum dak damrapsar atum an sitame mephun damphun pen vanglo, lapen haladak isi mo pen neli dengjebomlo, lasi isi akeme haladak Dubai along neli kethekdam long, mane hadak mane isi mepik, lason mane akeheno alam akam ke la Dubai abang area atum an sitame la akeheno ke latum lapuson news along sitame chepaklangkle, mane latum akeme aphan, lason kosonsi akeme aphan ma, lasonsi latum ta chepaklangklang, mane haladak inut local atum, inut banghini kachingki he. Laso kachingki latum nangkethan, netum ke lason pine akam akeheno pulote netum abangke lason la-an akeheno ke chepaklangkle si ke-ong seta pirthe along ke lake keme keheno ke dolo he, puvoiphit seta akeheno ta bang chepaklanglo tahai sitame penang an ke latum kache-op do. Lapusonsi alangtum mane alangtum jirpo jirpi along, itum jirpo jirpi along sitame hadak kachingki pen he. Lapuson lapen isi abangke latum horon marire gari ta hedi, horon marire la driver atumsi mane monit atum dam pu hin helatpitlo pulo tangte latum amatsi gari pasangpo, mane chingthur damji. O lapuson titi non ilitum India along abang isi hini dolang lake mo chethan chimumlo teme po he, la horon kamari driver atumsi ekdom maripo pakat arat titi. O lapuson ta, lason ta dokok seta mane bujibompo itum ta, chethan chimumlote lalo. Lapen neli haladak penang an Karbi traditional paklangdam longlo, ning arongpiklo, la so arlo, so room arlo nelitum kep item an neli paklangdam longlo, pinso arloso a-dress sitame paklanglo, pinso a-dress abangke neli along Sarlongklar nangdun, Sarlongklar si alang chepaklanglo, arloso a-dress abangke hadak arloso atum aki-ik, akelok, arloso atum ta foreign la country arloso atum nangchepaklangdunlo, lapen neli nije mata chepaklangdunlo, haladak chepaklangdunlo, lasi ning arongpiklo hadak chepaklang pen alangtum ta aning arongpiklo nangchepaklangdun, laso chepaklangji, laso kachepaklang abangke alang Sarlongklar si la YouTube along paklangklang mo theklong tahai po he. Hala ta lapusonlo nelitum haladak. Lapen ladak nelitum damrapsar atum aphan an sitame la ning kangsam pen alangtum aphan ta mane award ason lote volunteer hisap sitame kadokave aphan sitame halatum pajirlo, la tribe of tribe atum asap sap la non neliphan nangkepi ason sitame volunteer hisap sitame nangkedun atum aphan an seta pajirlo, la-an lo ining kangsam alanglitum aphan seta ning sampiklo. Lasi ladak Phuloni ahavar mane Karbi Anglong arat non nanglitum aphan kadokave aphan ta choro re un-e pini ason nanglitum je lason nanghumriji ma pu neliphan lason nangkahumri neli chematha un-e seta choro pakpiklo nanglitum aphan. Lapen non kadokave kethe keding atum aphan ta choro re un-elo he, latum seta mane nangkejaponsi, nangpaklangponsi neli ta charlidun pen, charlidun pen alangtum along pen seta charlipon, lapen chethan chimum along pensi neli ta asapso vet sitame angsong arludun longlo apot kethe keding atum do-an aphan ma osomar sarpi sarpo kedo-an aphan sitame neli ahin pen sitame Arnam ahirjume padonang lapen neli sitame ho ko-an pen ne 2000 aningkan pen halaso ahut abangke ASDC aningkan ahut pen sitame ko-an ne rat atum keklem kedam neli kethekdun long, kechepaduk kethekdun long, hem asor, neli hem asor MLA sir alangli kachepaduk, alangli kachepaduk pen nangkethan pon neli hem asor pen nonpu an sitame ajat ta nangpupe nangthan ponbom, ajat akam le klem sitame alangli ajat ta neliphan nanghinkha ke, alangli ajat akam sitame kopima kenangji ason an ke akeme akam lo pulote MLA sir nanghok pen sitame neliphan mane nangpaklem long apotsi neli ta lapu-an angsong kedun longlo lapen neli hem osomar atum an sitame neli abangke kisuman alam akam ke neli somar atum alongsi kachoarjudun thuthu. Lasi laso kachoarjudun pen sitame thekthe an sitame somar atum ta nangkikailo, hala kethekthe sita ne somar lo, ne hem asor lo, lapen rat atum sitame chebojai bom, rat atum sita penang an chikai long, arloso pimar atum anta penang an nelitum chikai long nangthan neliphan la mohila atum an sitame neliphan chethan chimum long apot lapen nanglitum do-an la Karbi Anglong arat do-an pen sitame chetheklok sitame ining ingsapik neliphan nonpu an pen sitame majok a-Karbi sitame mane akheno pu chipu longlepin.